Kerta. Cang. Yén ada. Oh, mangapal, Bang. Ntar kok nggak mesti. Mangapal. Oke, Bang. Tutupin sik ané badeng misi selem to nyén. Yang gulit to. Dija mamunyi né. Dija mamunyi né. Adi bangké bisa mamunyi, heran, Bang, masih bangké ngabet. Cening ajak ketelu. Ayo, lagu orang. Meh, nulis tau kéto. Kok sugih nu dong lagi nu belek jadi. Katrok deh, katrok. Beli sugih ulian yén ten makeneh beli. Dari bapa, bapa kemang sanang tua. I bapa matanem sing ada ngabang apa? Beli sugih. Napa mati to, sombong jeung itu mah kesugihan. Kéwala resep kéné bapa. Ulian bangun. Loh, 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 ada kemungukan, loh. Ada kemungukan nih, loh. Kemungukan. Iya, iya, ada kemungukan. Yang siap boleh nu anyar. Anyar, anyar, anyar. Tulisan, tulisan, baca, baca. Tulisan, tulisan, loh. Tulisan. Iku tangan titi. Suba ngiring Bagong ngrasa menang jati. Yén kéné tingkah ia dukuh tangun titi. Satmaka ia mamada-mada kapin puri di Surya Kencana. Pamekas. Majalan Paman. Inggih. Matiang ia dukuh tangun titi. I Dukuh Tangun Titi. Benar. Bagong, yén kadi punika banggiang titiang makusala. Ya, lu. Dot perjalanan abu. Dot perjalanan. Berjalan. Tangi, tangi. Puri. Terus. Terus, terus. Botawa, karma pala cicing, tondén ada papakan kasih, jani cai kena tekén karma palané, yén sing camput, I Dukuh Tangun Titi, bakal jani. Giring sabda Sang Hyang Surya, kija ya lakon nik-nike, kija ya lakon ijening ngajak kadadua. Kanti kali jani sing teka. I déwék masuk. Bangka pulung cainé. Ya, Gusti Patih. Manah kacitian sina, Palungguh Gusti. Makin-makin bungut. Rauh Palungguh Gusti kadi nadak sara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi iwang titiang? Inggih. Makesiab cai, waké teka mlebone mai ka padukuhan Tangun Titi. Hah? Mirib yén ibi puané sing ada sato bani macelep mai. Buin karirian cainé, tebuang lisin umah cainé. Kéwala jani Agung teka mai makesiab, kénkén. Belum matah-matah pesu, makeliat jeneng cainé semih. Tawang cai, awinan waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upon-upon tekén cai. Reh saluiring karma, wenang mapala. Hah? Beno matakon kén cai jani. Ada cai kagugu di dini di Tanggun Titi. Ulian nyén? Kadén waké I Agung ané ngemang cai tegak dadi sedahan. Dados kadi sapunika pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget tan wénten sadurung purun. Yén sing nawang Dukuh Tanggun Titi. Yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tuwa. Titiang nénten ajerih ring padem. Kéwala sané lungsur titiang. Apa? Iwang titiang. Belih sakonan cai. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati cai. Éh, apa sik bani ci pramada tekén linggih Ida Anak Agung? Dija perah cai ngaturang rayunan, suud geteg linggih, lungsuran surudan pianak cainé, ané baang cai Ida Anak Agung. Ya. Titiang kasengguh ngaturang carikan. Lungsuran. Ngaturang lungsuran. Petang cai baan cainé. Sira niku minten ngajengang carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sahananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan paya, carikan kukusan. Yén jagi anggé banten, mawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané pasil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang Ida sané sukla. Talenan makerik, sami punika sampun mowah. Ring dija genah. Iya. Liu cai tutur tekén waké. Sing ada lén waké teka mai, mula tuah. Mamargiang nyalanang titah Ida Anak Agung, pang cai bangga. Inggih. Yén gumanti punika ngawinang Ida Sang Prabu sané karna. Sampun pragat yasat titiang ring panjenengan. Ledang Ida nyambut jiwa permanan titiang. Madak yén sangkaning titiang padem. Kerta rahayu jagat ring Surya Kencana. Éh, kadén cai ulian cai ngedelang yang mata. Mirib I Agung ngrasa angen tekén ukudan cainé. Kéwala kéné, da nyén cai salah tampi. I Agung jai nyeret getih cai mesbes bangkén cainé. Res solah cainé sing ada pangrasa tekén I Agung, uling kéto las wakéné, pak, pak. Ci, mai, pak, ci. Mai. Yén sing maceret getih cai mati. Yén sing dipangku cai mati. Cici. Cici. Aduh, aduh. Mirib kudan tiban I Agung, sing taén nyeret adi madan getih jelema. Éh, ukuh Agung dini, yén sing wah kumat cainé. Bangun cici. Jeg apa jemak gaéné nak pragat mamocor. Yan mula tulis kidatné madagang. Punggung makasabatan konyang bebet gaya apa bae jemak. Nasib mula sial. Apa enakné ngalih gaé pang sukses. Oh, kekodok éwah masih tepuk. Liu nak merituang. Kalau saya ada mayan. Dongkolo mabuk, sing ja tuaké keras. Man? Minum keras, pemabuk, mayah sing. Tagih pis galak ya. Galak. Oke, wah, kepal. Kamera aja ngadep, coba payu meli nasi. Ngadep kamera cie. Tiang mang. Gini-gini. Pocol mulai gaé. Baik, mulai. Masih nyana aja pakai ke kota, cak mulai. Dekat nyulut ngamen pangenggal dekat di pondok, meh. Sarwané nyala ati. Lek ati, aja madep, meh. Lén alih di mang jalan nih. Aduh. Aduh. Ya, Ratu. Tahu lagi déwé. Sing ada nak olah, sing ada nak liwat. Nyén gending to. Apa nak magending, nak eling tun, magending. Jero. Jero ajak lu. Nyén, nyén. Nah, yén uli direng, uli direng raos né, kena. Kena ban to, bapa dagang sampin to. Oh. Ané mokoh-mokoh. Oh. Nasné lengar, bokné gombrang. Ah, ijo, ijo man. Nas lengar, bok gombrang. Jero. Oh. Tiang sing jadon. Tiang lah watang itu, Jero. Ané. Iya dong. Tiang idukuh tanggun titi. Oh. Tiang watangan idukuh tanggun jero titi. Paling bagus. Paling bagus to nyén wadah jero né. Paling bagus. Cang. Hah? Siapa? Sing, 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 tuané lando, mané tegah. Tiang Madé Karuna dan tiang apa? Madé Karuna. Apa? Men, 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 to, to, néné putar to. Hah? Nyén ada. Kok ngapal, Bang? Putar kok nggak mesti. Ngapal. Oh, kok nggak. To, to, bersih, ada badang isi selam to, nyén. Yang gulit to. Dija munyi né. Munyi né. Adi bangké bisa munyi, heran ban masih bangké ngabet. Jening aja ketelu. Bangké. Bapa idih tulung, bapa idih tulung. Pang sing ja kanti kebes-bes ban cicing bangké bapa. Tanem, tanem daulan bapa jening. Udah nanem. Mati orang paling bagus. Iya, orang bagus, Pak. Dia nanem. Jadi bangké merentah né. Udah mau minum. Nah, kini, kini sang. Kini pan mapineh né. Kengken to. Olasin, olasin, apa jening? Iraga dadi manusa, nak pamragat lakar sing nu. Sing nyidang bapa jenak jening duaning kungkungan bapané suba rusak. Tanem ngalap jening, tanem. Jangan lupa, kan mapitungan malu. Ini. Iki tidak mati. Tiang pasti lakar mati. Lakar mati, lakar mati. Lah jadi tulungin dia. Tulungin dia. Beli barang nulungin. Tanem bangké dia. Mai. Saya, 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 saya. Ada singa di. Oh, nanti ya. Mai tulungin. Sing, sing ada. Nah, nah, mau singa nulungin kéné nah. Jani beli sing bisa pada tulung kén anak, kén nyama beraya. Manian beli mati, sing masih kena ada nulungin. Sing idang nanem didi. Idang nanem bangkén pedidi. Oh, nah, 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 nah. Mai, banyak. Mai, mai, mai. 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 Mai, mai. Aduh, dalam dia loh. Basangné misi to. Periksa. Mimi, kantongan. Misi pipis deh, misi pipis. Kéngkén tanang deh. Pipis deh. Oh. Pes to, pes. Oh. Pipis, pes. Mai, mai, mai. Kisilang, kisilang. Kedep, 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 kedep. Kosong, kosong, kosong. Ada, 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 ada. Wih, wih, wih. Limané pegak, limané melanang. Jadi boleh kalau ini buat, ini buat anak. Dini, dini, urugin, dini, dini, urugin. Oh. Ning. Cening. Diam lo. Kau bertarung. Aliang. Mati, mati, yén, yo. Aliang pinget, Cening. Wih, lebih unang nih. Aduh. Nih, Bapak. Pang ada, pang ada sentanan bapa. Nawang tongos bapa ini. Ini boleh. Misi pinget, Cening. Jadi Madé ngurusang to. Orangnya isinin pinget, apa isinin, Pak? Pingetin. Kéné ya nak mati, bakal nak ngingetin. Oh? Harus di gumuk itu isiné tulisan. Tulisan. Ané mati nyén. Tulisanné kira-kira tuh, Bang, bener, Bang? Dukuh Tanggun Titi, kudu kaya tulisanné, Dukuh Tanggun Titi meninggal dengan selamat. Ah. Dija tuh. Dija tuh meninggal dengan selamat. Harusnya ini karena orang, karena apa aja bakat kamu orang. Ada tulisan. Madé, Madé, ada nak apa? Yan sing urusan anu. Lalu, ada bang kamu nih. Wes, Madé. Yang bangké merintah. Oh, bakat. Nih, kawang nih, karena mama pingat ya. Pak Dijana jang nih, ya. Oh, ditu aja. Ini. Oh. Mana, Dep? Yén ada nak liwat. Karena nanti dia ada di job. Yén ada nak liwat, nak liwat. Kena bener ngingetin. Bahkan yén ada nak liwat sing kena bar ngingetin. Nak beliwat, kéngkén ngingetin. Sing yén ada nak liwat, idang bener maca tuh. Oh, gitu. Oh. Wah, itu. Aduh, aduh, aduh. Ini kadang malu. Lagi video. Suksma, Bapa. Bapa, apa, Ben? Apa, Ben? Cening suba cerewet di bangké ini. Aulan Bapa, Cening. Né jani tegarang tolih. Kelod kangin, Cening, kelod kangin tolih. Ada ditu tiang. Jemak dona. Bebel. Bang ngidih tiang. Jemak. Aduh. Angon kenapa? Angon kenapa? Oh, tiang bang ngidih tiang, boleh nggak kene? Ah, kene, anggo semat. Aduh, semat. Ini kan usaha raga tuh. Yé, yén cak mendengar semat bekarang cewek-cewek. Adi. Ditu meli semat, beli komang apel. Sematé luung gilik-gilik lantang, gedé. Wah, demen ja sing ada semat gilik lantang. Semat gedé-gedé, wéh, semat tuh expired. Nih. Angon kan, aduh, Gegingan jenengé kadén mau dagang tuak. Oh. Nyén sebit anggon sanana nih. Oh, bang ide tiang anggon sana. Do, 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 jeneng paricédo lautang, lautang jemaat. Dijane kali ini. Lautang. Ali, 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 ali. Ane ngeraos nak si Sekar mesti. Oh, ane ada. Iya kan ini. Wah, nom. Kadén mampis. Kadén pis. Iya, Mbak. Mikiré mati mana tek dia nih, betetak banget. Oh, kadén nak pipis, bang paling kantong petak sing misi. Nanake ngalengang cening mulih. Sing siapa? Kalin bapa cening, kalin bapa. Angon sanan né, Pa. Nyén madagang tuak ya. Aduh, nyén madagang tuak. Eh, nyén nawang. Hah? Nak mati ngorin mang hadiah kéné. Sing tawang nyanan rezeki tetep. Oh. Jadi bener madagang tuak. Dagang tuak, mai. Ai sanan, sanan, ai sanan, ukir, tapi ukir. Prada, pang luung. Oh, pang luung ya. Nyén nawang. Mulian dulu jadi bapa. Oh. Bangun ide lakar sanan. Angon pedagang saja ya lain saja to, Ding. Yén kita cocok nih. Aduh, jani mirip ada perubahan sesaget yang sing kena masih batas. Kemarin ya, kan? Ayo, iya, sih, jadi. Ayo, amin, ayo, macam. Harap boleh lah, boleh lah. Sing sama, Bang. Bawa sanan, ya. Tes, tes. Seger sajan. Engkén, engkén, ya, buka engkén. Ngomong-ngomongan. Yang basangé tes masih rabot mau makejang kedas. Artinya lok ya di tukad. Oh. Main ya, hening, ya, ya, paling dua ke nyinap. Rabot masih suba. Alung nyelam. Né jani pang sing énggalang tengai. Bagus, sing ada anak aku. Oh, jalan énggalang mulih. Eh, loh, loh. Wah, loh, loh, yang tadi kéné, aduh, aduh, Kémong kena ké. Liu putusan Ida Anaké Agung, Ratu Déwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ngwéntenang utusan ring Karang Kapatihan? Medal singgih I Ratu mangkin. Paman Agung? Inggih, titiang. Né jani ngladon petapa-tapin pagodan, Paman. Indik napi kabaos, Paman? Depang né suba liwat-liwat sing taén buka kéné. Dumuda dadi sing ada panjak teka mai ka Puri Surya Kencana. Nah, kéngkén dunuké, Paman? Sugra titiang matur kadi mangkin. Madaging kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, gumanti nénten wénten panjak tangkil ka puri kadi mangkin. Napi sané mawinan? Napi mawinan? Sampun titiang maseselah, Ratu Déwagung. Pamekas kawéntenané puniki rika ring pagadepan. Apa ada? Ipun parekan Palungguh Cokor I Déwa, I Madé Karuna, ngamolihang punika jatu. Sami semuyub panjaké mrika raris rauh ring pakubonipun. Duaning makuéh pinunas pangidihipun irika kénten. Yén sing gelah matakon, Paman sing matur, uling makelo suba ban Paman ngengkebang unduk kéné. Nyalip manah titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan kadi punika sinah Palungguh Cokor I Déwa brahmantia duka ring sikian titiang. Kéné gelah sing pedih, masekala panjak sing ada mai ka puri. Yén kéto atur Paman. Kena ban gelah. Surya Kencana niki kénten kenapa mané? Amat nénten wénten manah titiang kadi punika, Ratu. Né jani kanggoang kitan pamané nah. Lelakan puri. Matur ring Ida Beli Agung. Tenang udiang Déwa kanti ngamrés kéné. Dikénkén titiang ten ngamrés. Né mangkin sampun nunukang pangabih beliné sayang. Bang Hyang jeng sun puri. Oh, inggih, Ratu. Nah, benar, benar, benar matur. Apa atur agung kapining adi kanti kéto ya, Adi? Sugra titiang matur, wénten baos Ida Yaré ring sikian titiang, mawinan panjaké nénten wénten rauh tangkil ka puri, Ratu Agung. Benar matur, benar, benar, benar. Kénkén mirib unduk né. Sampun saking sué titiang maseselah. Punika ring pegatepan parekan Palungguh Cokor Déwa, I Madé Karuna ngamolihang puniki jatu, polihipun nyambut kabosanan tuah. Mangkin kawéntenanipun Ratu Déwa Agung, sedeng siketa mangkin kawéntenanipun. Napi pinunas panjak sida kasidin? Yén ané tiwas prasida sugih, yén ané sukan prasida kénak panyukané kadi punika, nika mawinan raris matiosan baktinipun I Panjak ring kawéntenanipun I Madé Karuna. Oh, inggih, yén kéné unduké. Patutné Agung kemu jani nyelah. Tagih sanan tuaké. Yén aliang tas dresta, né ada dini jagat ini. Indik kakertan jagat. Yén ja panjak lah. Manut né madan. Apa adané? Pica utawi apa ja ia maan. Patut ia matur ka puri. To ia sing ada matur menang jani né. Sajaba Agung né kemu. Agung, yén kadi punika, bagiang titiang malih nyelahang kawéntenanipun I Madé Karuna, Palungguh Cokor Déwa. Mula kéné. Inggih. Tagih yén benar-benar. Raris? Sanan tuaké tagih ia. Yén sing bangun, lautang. Kénkén kena ke Agung, eh. Mati, mati ayo. Yén kadi punika, bagiang titiang kadi mangkin mamargi, Palungguh Cokor Déwa. Pakaian dinasé lo. Sing dadi pegawai negeri dinasé ngoyong. Kéné dadi nak sugih. Tumbén-tumbén dadi nak sugih gitu, Bu. Kalau orang kaya sombong, wajar. Tetapi kalau orang miskin sombong, keterlaluan. Aduh, ulian sanan waé. Cing, ini pengangon, cing. Iya, iya, ini nak beli kalong. Iya, nak lacur, iya, nak lacur, kéngkén mabangkes. Iya, nak lacur gasné pidan, mabangkes nuju gelem, lén. Krisis. Yén jani raga bor sugih, lén bangkesé. Bangkesé lén. Oh, bangkesé lén. Sukses. Dini demen ati yén berarti nak sugih, mabangkes kan bor bebeda. Lén. Lén. Iya. Liang ya raga orang. Nu nista gitu. Kok sugih nu dong lagi nu pelek jadi. Katrok deh, katrok. Beli sugih ulian yén, saya makeneh beli. Udah di bapa. Bapa kemang sanan tuah. Di bapa matanem sing ada ngabang apa? Beli sugih napa mati to, wah. Sombong jeung itu mah kesugihan. Kéwala usap ké di bapa. Ulian bangun ide sanan tuah ké di bapa. Awak-awaké maléngan ka peken jeg laé, sing melih kanti sugih buka jani sing kuangan apa. I bapa taén kena nyang punjung nyang acepok. Ih, saja. Kena madé kén. Abang punjung i bapa né. Kan mapunjung ya né. Ah, né banané begenah. Oh, nah, nah, nah. Kuang, kuang besik. Oh, pokokné. Nasi lanying sing misi. Ah, nasi lanying. Tumpeng. Nasi lanying tumpeng adané to. Do jin kita. Iya, Bu. Nah, bengai tumpeng nak bareng. Main, main. Dalam né bapa. Yé tumpeng, tumpeng kan sing misi. Sampai sakit dasar, misi déwék sebel ngalih-alih ngentut pejalan i bapa. Boleh mana? Cepat ici malah pusing. Dasar ngalih-alih i bapa. Sakit, sakit, sakit. Ija jadi alih. Loh, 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 mari, mari ada kemukan, loh. Lagi ada kemukan né, loh. Kemukan. Iya, ini ada lagu kemukan. Yén sing pelih nu anyar. Anyar, anyar, anyar. Tulisan, tulisan, baca, baca. Tulisan, tulisan, loh. Tulisan. Dukuh Tanggun Titi. I bapa. Oh, sing akal munggu, Den. Mirip liu nak madan Dukuh Tanggun Titi. Bangsa parat. Tawang nyén sujatin ané mati né. Lakar bongkar pembunuhan ini. Lakar bongkar. Wah, né boné ngomaling-ngomaling pis bolong, eh. Wéh, wéh, ini bakar, bakar, bunuh. Jelema lengah-lengah. Sira nak mamunyung, siap. Ah, mirip ya mamunyung nak. Polos-polosin, polos-polosin. Pa, suksma pa. Né tumbén tiang sing adi inget nyaman tiangé né klik-klik beli gulé, beli apa. Né tiang mai ngabang bapa punjung. Bang bapa punjung. Kanggoang. Kanggoang apa? Motoké kanggoang apa ngraos? Moto kan? Oh. Suksma. Do jin mantra. Coba jangan mantra sing bisa. Sing bisa mau mantra. Oh. Kanggoang apa? Kanggoang apa? Nak sing ada apa nyén pa? Wah nasi punjung laklak pikang misi bapa dedemenan bapa, eh. Tunggu ada dadi ngawang-ngawang nih, nanti yang ada munyi mo. Iya, nak. Iya, iya. Iya, ini mirip bilang munyi ini, Mbok Lo. Oh, oh, untuk dia apa? Apa kuangan punjung tiangé apa? Cara munyi di bapa. Cara munyi di bapa. Bapa. Manubagi pesan bapa cening. Aduh, ini anak. Né sing jada lén tuah. Ajaka telu ané nulungin anak. Bapa ngalih, bapa ngalih, cening mati. Ulian bapa kabar jaya kapisunayan. Awinan bapa masih rapuh. tuaké maning karuna ané nulungin. Nanang, nanang, Lén suba tiang mémé. Jani bapa ngalih tiang mati. Bapa suba rumasat ngrereh tiang, bapa. Yén bakal gelantik kéné jani, Mbok Long. Bakal medal kena mula tuah. Pejalan bapa. Bapa. Alon-alon. Melah, melah, bapa, majalan, bapa. Kondén kadi rasa paragat yang lama. Kéwalané mula pejalan bapa. Dumadak, dumadik bapa, man tongos ané melah. Ngemasin, ngemasin bapa. Ya, sayang, ja. Dé. Madé taruna. Biasa, biasa. Itu masih akal. Bapa. Mati gén ingetang bapa. Umah bapané suba telah, Dé, suba telah. Sing ada tongos cening bakal masayuh. Dumadak, dumadak, bapa ngemangguin. Dija ya pejalan, Madé. Bapa man tongos ané melah. Ajak ya nyén ada. Sip. Cingak prasida muli di kedua. Ajak ya anak bapa. Kenapa? Nanang suud-suud sebet amonto. Mara sumeken kang beli suba. Maka kanya konyan. Apa sekali aluh, aluh, aluh. Iraga suba mulianin. Mulianin bapa. Né ada raris panak-panakné bapa kasangsaran kéné. Sing rasa sing mung bayun tiangé beli koma. Yén madan beli Madé Karuna. Beli Madé Karuna. Beli. Beli, beli gulik. Beli yén madan. Kok mangapel asmara guna? Ané madan Luh Belong yén. Iya, beli. Luh Belong. Tuh. Tiang mongkég. Menit né Luh mongkég. Tiang mongkég, tiang mongkég. Ini nih. Ada tiang itu ahli Luh Santi beli. Luh Santi. Ini nih. Tiang Luh Luas ada tiang. Luh Luas. Luh Luas bahasa apa tiang jadi lacur segala mémé bapa. Umah tiang masih suba puang. Kéné, kéné. Ija berlaku tiang. Mirib Luh masih suba ningeh kénkén raos i bapa. Sing ja beli ané ngamatiang i bapa. Beli aja telu tulungin i bapa. Tulungin i bapa. Bapa maang ida sanan. Ulian sanan beli sugih ja telu sing. Tadi kéné ngredep beli, beli emas iki. Beli emas. Beli. Sudah. Sing sombong beli. Ya, beli ulian ja tiang kapining beli. Lah jadi menyama. Tiang nyuksemang pesan lekan beli né. Beli sugih, beli liang. Kéwala panak-panak di bapa sengsara, apa gunane? Apa gunane idup sugih? Sudah da ulung raos, lan ka pondok beli né, beli sing kuangan apa? Da kadi ngorang tulungin. Cuma beli suba ada villa dasa ada. Tinggal pilih kan. Wih, sajan tuh, sajan. Dasa villa. Iya, di kamar 236 banyak. Kamar cing lah villa awak dasa, kéngkén nomor 36. Kenapa ngah hebat? Nang beli, legan beli né deh tiang. Dong suba tiang merata tiang di beli. Dah, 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 ngeramak itu. Sukses. Apa ja pagelahan beliné yang lu? Itu pagelahan dulu ya, jagonya. Main, main. Pagelahan lu. Main, main, oke. Beli lah. Aduh. Ada, ada, ada. Ini pondok beliné. Ini, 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 ini.